Yav tas los koj ua a xij dab tsi? Tub kawm tau mos xya. Ib hlis li cas nyiaj tam sim no? Ib hlis 20 lab. Yav tas los ua hauj lwm dab tsi? Yav tas los xawb a has. Tam sim no tau ib hlis li cas? Ib hlis 25 lab. Yav tas los ua dab tsi? Yav tas los kawm tau mos xya xwb. Tam sim no tau nyiaj ib hlis li cas? Ib hlis 25 lab. Yav tas los ua dab tsi? Ua xaj fais fab. Tam sim no tau nyiaj ib hlis li cas? Ib hlis tau 50 lab. Yav tas los ua hauj lwm dab tsi? Ua hauj lwm nyob hauv hoo nkas. Tam sim no tau ib hlis li cas? Ib hlis 10 lab. Tam sim no ua dab tsi? Ua tub kawm. Tau nyiaj ib hlis li cas? 40 lab kij. Yav tas los ua dab tsi? Ua xib fwb qhia ntawv. Tam sim no tau nyiaj li cas? Ib hlis 50 lab kij. Los ua dab tsi? Hauj lwm nyob rau hoo nkas no. Tam sim no tau ib hlis li cas? 15 lab tuaj ib lub hlis. Tau los ua dab tsi? Ua liaj ua teb xwb os. Tam sim no tau nyiaj ib hlis li cas? 40 lab no. Los ua dab tsi? Ua tub kawm tau mos xya yom. Tam sim no tau nyiaj ib hlis li cas? Ib hlis 20 lab yom. Yav tas los ua dab tsi? Ua tub kawm phas xas Askiv thiab phas xas Suav. Tam sim no tau nyiaj ib hlis li cas? 30 lab kij. Ua hauj lwm dab tsi? Yav tas los yog ua liaj ua teb xwb. Tam sim no tau ib hlis li cas? Tam sim no tau ib hlis yog 10 lab kij os. Los ua dab tsi? Yav tas los ua hauj lwm rau npaum li xav Nyij Pooj. Tam sim no tau nyiaj ib hlis li cas? Ib hlis 50 lab. Hauj lwm dab tsi tij laug? Ua nas thuj kiv. Muaj tau nyiaj ib hlis li cas? Ib hlis 70 lab. Ntawm no ces nws yog nyiaj tiag tiag na, tag nrho yog 80 lab. Kuv xab phob hnub no nkaus xwb, tsis yog ua li ntawm ib lub hlis ob lub hlis. Ntawm no ces nws yog hnub no nkaus xwb, ib hnub xwb xam maj tau li ntawm 80 lab kij xws li nej pom ntawm no, yog tiag tiag tsis yog dag. Yog nej cov tub ntxhais hluas xav ua hauj lwm yam ces yus tau nyiaj siab tau nyiaj zoo, tuaj koom kom tau lub ngas nyob rau sab Xa Nwam kheem Huam Phas nyob rau hnub vas thib 24 lub 8 hli ntuj xyoo 2024 no, yuav los pawj lub ngas xam mab nas loj tshaj plaws nyob rau pem, qhia txog ntawm kev ua lag ua luam, qhia txog ntawm kev ua txwm laj txwm xwm los yog kev hav xam yus tus kheej kom xov muaj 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 nkeeg. Yog koj xav kom tau nyiaj ntau li tij laug 15 xyoos, tuaj nrog tij laug 15 xyoos ua hauj lwm na. Hais txog nyiaj xwb ces tsis txhawj na yom, ntawm no ces nws me me aib xwb, tij laug 15 xyoos xav kom ib lub hlis tau 1000 lab na. Yog li ntawd peb los sib ntsib no xwb, yog koj yog tus tub ntxhais hluas xav hloov pauv koj lub neej tiag tiag, tiv toj rau kuv, kuv tseem txais khej li ntawm peb leej neeg na.